Ya ada mau tanya nggak? Wandami Shada, Wandami Bante. I would like to ask, just to clarify the three level of kilesa, for Pariyutana, is it correct? That one is still under Manokama? Priyuthana, yeah. Priyuthana kilesa are not yet body action, verbal action. Just arrive in the mind. Mano. Yeah, this manokama we call. Okay. Maybe sometimes during meditation time also, sometimes loba mind arrives like that. See the yesterday movie, at the time he also had a remembering this movie like that, arising in the mind. Ya, jadi pertanyaannya mengenai pariyutthana kilesa tadi, itu hanya kilesa yang muncul di pikiran ya, di batin aja. Jadi misalkan pada saat sedang bermeditasi bisa muncul pikiran loba. Jadi pada saat dia meditasi muncul ingatan mengenai film yang kemarin ditonton gitu. Jadi pada saat itu pikirannya adalah loba, kusala gitu. Yeah, yesterday I watched that one the news, Israel and Palestine, they are fighting. At that time, my mind appear again today. They are fighting view. Israel and Hamas, Palestine, they are fighting. Yeah, very big war like that. Very war. Israel and Palestine. Ya misalnya saya tahu kemarin, misalnya kemarin nonton perang antara Israel dan Palestina katanya. Jadi itu kan perang besar ya. Jadi karena nonton itu akhirnya sekarang itu muncul dalam batin gitu, dalam pikiran. Yes, because they are depend on their religion, like the Jewish and Muslim, like that they are fighting. Jadi itu perang itu disebabkan karena agama katanya ya. Karena agama Jewish, Judaisme ya, Judaisme dan Muslim. Yeah. Yeah, now they very dangerous now. Many people dying. Ya, zaman sekarang tuh sangat berbahaya kata saya dong. Banyak orang-orang yang mati meninggal. Yeah. So we are very lucky. Now we are comfortably, happily learning Bidama. Ya, jadi kita di sini itu sangat beruntung. Ya. Kita bisa belajar Abhidhamma dengan nyaman dan dengan senang gitu, dengan bahagia. Their country are like the hair now, suffering a lot now. Ya, sedangkan negara mereka itu bagaikan di neraka ya, banyak penderitaan gitu katanya. I saw even lady also they are making sujala. It's really lady. No, they also fighting now. Jadi bahkan wanita juga jadi tentara ya, ikut perang katanya. Yeah. They don't know that why is kusala, why is akusala. No. Nah, jadi sangat disayangkan ya, mereka itu tidak paham apa itu kusala, apa itu akusala. Now Stella is better now. They know that kusala and akusala. Ya. Jadi kalau dibandingkan mereka, Stella masih lebih baik ya. Karena sekarang Stella sudah paham akusala itu apa. Yeah. Stella, you know right? Kusala, akusala. Stella sudah paham belum? Akusala itu apa? Akusala itu apa? Okay. So in the marriage with the husband, it's a kusala, akusala. Jadi kalau menikah dengan suami itu kusala atau akusala? Also the Vitikama is Wachi and Kayakama. Yeah. The Vitikama, still the three level kilesa. Vitikama meaning is body action or verbal action also included. At the time, sila broken. So sila can be control. Sila can control Vitikama kilesa. Sila can control Vitikama kilesa. And meditation can control Priyuthana kilesa. Jadi kalau untuk Witikama Kilesa itu adalah kotoran batin yang sudah terjadi melalui ucapan ataupun perbuatan ya. Jadi kalau semua yang melalui ucapan dan perbuatan
itu adalah yang kilesa maksudnya yang tidak baik itu adalah kilesa yang widikama kilesa. Jadi sila itu bisa mengendalikan widikama kilesa, sedangkan pariyuta kilesa itu dikendalikan dikontrol melalui meditasi. Now, Anusaya Kilesa is can remove by Mega only. Mega Jnana only. Anusaya Kilesa. Nah, sedangkan anusaya kilesa itu hanya bisa dicabut dengan maganyana, Yeah, hanya dengan maganyana. yeah. So we call the Anusaya Kilesa that we are removed. We are removed, no, without remaining. No? So like Sotapati Mega remove the Ditti, Micha Ditti, and Vichikicca like that. Remove. Ya, jadi kalau bisa mencabut anusaya kilesa itu artinya kita sudah cabut itu tanpa tersisa ya. Seperti seorang sotapana ya, dia sudah mencabut diti Vicikicca. dan wicikicca, ya. Dua ini Mm. sudah dicabut tanpa sisa. So Anagami Mega can remove dosa, without remaining. Dosa. Nah, sedangkan untuk anagami dia bisa mencabut dosa itu tanpa sisa gitu. So Arata Mega can remove the all remaining kilesa, like avijja, bhavaraga, like that, mana, no, thinamida, no, udecca, no, everything can remove remaining thing. Nah, sedangkan untuk arahat, tingkat arahat itu akan mencabut semua sisa-sisa kilesa yang tersisa itu sampai tanpa ada sisa lagi gitu ya. Seperti awija, kemudian tinamida, mana dan Udecca, udaca, thinamida, bhavaraga. bawaraga. Yeah. So the kilesa, this akusala kilesa, anusaya are very thick. So 1 mega not, so we need a 4 mega. Yeah. Jadi saya mengatakan anusaya kilesa ini itu sangat tebal ya. Jadi hanya satu maga aja itu tidak cukup. Kita butuh empat kali ya, 4 kali maga itu untuk mencabut semuanya. So Anusaya Kilesa, higher is a Priyuthana Kilesa, after that Vitikama Kilesa, 3 level. Ya, jadi ada 3 level ya. Yang pertama itu tadi anusaya kilesa, di atasnya pariyuthana kilesa, yang ketiga tadi witikama kilesa. Ya, ada mau tanya tuh. Pandami Saedo. Pandami Saedo, Pandami Bante, mau nanya, yang tadi terkait kita harus mengetahui cause and effect pada saat berdana, misalnya, itu sampai tingkatan apa kita harus mengetahui kama itu? Apakah hanya mengetahui bahwa dengan melakukan misalnya berdana itu hasilnya baik, tanpa mengetahui misalnya tingkatannya harus bagaimana, apakah itu sudah termasuk dengan sampayuta atau belum ya? Terima kasih. So while doing the kusala, we have to jnana sampayuta, right? So which cause and effect level should we minimum have? Minimum is a Kama Saka Samadhi, knowing the cause, the workings of Kama. There's a minimum. So we only know that doing this will give the good result. Is that enough? Yeah, Yeah. that's enough. Jadi hanya cukup tahu, kita melakukan ini nanti hasilnya baik, itu aja udah cukup gitu. Yeah. At least we need such kind of wisdom. Ya, minimal butuh kebijaksanaan seperti itu minimumnya. Thank you, Bante Saedo. Boleh tanya yang lain? Boleh. Yang terkait misalnya cipta yang muncul ya Bante, misalnya anggaplah ini lagi abidama kelas, kemudian ada ujian, kemudian misalnya kan close book itu Bante. Kemudian saya sudah selesai menjawab, kan sudah belajar selesai menjawab. Kemudian ada teman saya nggak bisa menjawab, nanti pertanyaan itu enggak.
Saya berikan jawaban saya sebentar. Dalam bukunya dengan terima kasih maksudnya kan katakan kita belajar agama dapat pengetahuan dia untuk mencapai di sana, jadi nggak ada niatan untuk mencapai ibadah atau apa. Temanku dengan niatan supaya teman jadi maksudnya nggak kapok gitu belajar agama. Apakah ada kita yang kurang baik ya? So she asked there. For example, if there's a Abhidhamma examination, Right. right? She already answer all the question, already answer all the question finished, already finished answer all the question, and she saw one of her friend still confused. Not only confused, but she also doesn't understand what is the question is. So she cannot answer at all. So at that time, she gave her answer to this person. So actually, at that time, the intention is not. She said the intention is because we learn Abhidhamma not for the score, right? Not for the score, For the the scholar. examination score, Oh, like that. okay. So we learn for wisdom only. Mm. So she gave this answer to her friend so that her friend will have encouraged to still learning Abhidhamma like that. Mm. How about the cita? Is there any akusala cita there? She asked. That is an examination. Depends the unit somanasikara at the time kusala right. Unit somanasikara at the time akusala right. Or at that time also it's a closed book actually. Closed book that means we cannot see the book, cannot discuss also with other, cannot discuss. The rule is we cannot discuss with other people. Mm. We have to answer by ourselves. Okay. So that is broken the rule actually. Broken the rule. Huh. Broken the rule. Melanggar aturan kan? Kan cuma dibilang kan aturannya close book. Jadi saya memang close book Bante, tapi saya menjawab sesuai karena saya belajar. Tapi teman ada kan yang baru teman ada yang baru belajar. Tapi sebenarnya intinya mau tahu tentang Abhidhamma kan ternyata ada ujian. Jadi Oh. tanya ujian. Oh. Dibilang bahwa jawaban saya tadi. Yeah. So because at that time one of her friends come to this class only want to listen only. At that time the day is examination day also like that. So she also get to in the examination, don't know anything like that. So she tried to help her like that. But at that time her intention is not to encourage like that. To encourage. Yeah, karuna. According to examination nature is before seeing the question paper, we can discuss each other. Because we are not yet see the question paper, right? So at the time, student each other can discuss the minimum knowledge like that. Right? Yeah. So this in the school also like that. So after seeing the question only, right, we should not say, oh, you should write like that, this question like that. So before knowing seeing the question, each other discuss, no problem, right? Yeah. Okay, now what? But at this point, her friend never attend Abhidhamma class at all previously. Okay. Only at that day, the first day he joined the Abhidhamma class. The first time this person joined the Abhidhamma class, and after the teacher give the Abhidhamma class and then examination, so this person don't know how to answer at all. Okay. Also have a zero knowledge in Abhidhamma. Okay. So at that time she gave her answer to this person. Yeah, the exam already start. She already finished answering all, and Okay. she gave. Okay, you answer this. You copy. You copy only, because you don't know anything about it. No knowledge. And then which kind of mind right? Yeah. Yeah. So shall not do that. We are in the shall not do, right? Yeah, shall not do. Yeah. Because it's
not applying ability lah. Not applying ability, right? Not? This not applying ability. Yeah. Just stealing the answer like. Jadi saya mengatakan ya sebaiknya kalau di posisi itu ya jangan dikasih jawabannya. Karena kalau meskipun temannya bisa menjawab itu kan bukan karena pengetahuan temannya gitu loh. Itu seperti mencuri pengetahuan orang gitu, mengambil pengetahuan orang lain, bukan pengetahuan diri sendiri. So this is surely not the not kusala javana. So among the akusala javana, which kind of javana? Jadi saya mengatakan itu jawabannya sudah pasti bukan kusala punya. Jadi dari 12 akusala itu kira-kira yang mana yang muncul? Loba or dosa or moha? Loba, dosa, atau moha, itu aja. No? Piti. Worry. Worry. Trauma. Maybe a person trauma and don't want to learn Abhidhamma anymore. Okay. Yeah, sure. Akusala is sure. Ya itu pasti aku salah, cuma nggak tahu yang mana gitu. Anda renungkan sendiri kira-kira yang mana. Ya? No karuna. This sometimes karuna and dosa are very near. Jadi kata saya itu karuna dan dosa itu sangat dekat, ya. These are not kusala. These are akusala citta. Ya. Jadi itu sudah pasti bukan kusala. Itu aku salah. No dana. Hah? Apa? No dana. Huh? Even though later because of this he cannot answer and he will not attend anymore the next class. Not beneficial. Right? Even though they give the answer. No. Even he said that if she cannot answer and then Encourage. no one to attend the class anymore. Oh, like that. That's a worry. Worry. Dosa. Ya, itu dosa. Okay. Me and friend collect this monthly then we have a question. Firstly, we want to call for the spa because for the one of the area. Then kemudian kita pertama karena saya dingin aja, karena anaknya lambat kecil ditanya, terus dia telepon saya, waduh malu nih kalau cuma segini. Saya bilang kita teraspirasi dan semoga kita mencapai bisa kolek di 15 tahun. Begitu sudah ngomong teraspirasi, sudah sampai naiknya banyak dalam waktu beberapa hari naik sampai mendekati 30 juta. Jadi dia langsung dia bilang, aku mau 50 gram. Dia bilang, kok jangan sangka. Apakah ini loba? Saya bilang sama dia, ini sudah loba. Saya nanya itu loba. Apakah kita punya itu loba? So Sadausi asks, for example, if we are organizing a fund, right? Fund for offering like a cetiya, right? So for at one point we only have target maybe 10 million, for example, 10 million, but in the beginning the fund that coming in is very slow, and then after that she try to aspirate, may our this fund can be collected easily like that, the aspiration like that, they wish like that. After that the fund many funding come and then more than the target actually. After that one of her friend increase the target. Okay, we will increase it more. Is that loba or not? Yes, because they already got the target. More than the target actually, more than the initial target. After that, because of that,
her friend want to, okay, we increase our target, maybe twice at that, or Okay. 3 times at that. Mm. Mm. Okay. Okay, so depend on the Yoniso Manasikara, maybe arise Kusala maybe. So at the time, how to do Yoniso Manasikara in this case? This is important. You know? So at the time, your purpose should be the correct like that. So we organize can get more the requisite like that. So this is for the sasana like that, for the Buddha sasana, no? To support the sasana, not for us like that, no? And also not for our famous. No? Some people they have intention to be famous like that, Such kind of mind is akusala mind. Pure mind is maybe kusala like that. Depend on the yoniso manasikara, ayoniso manasikara. Sometimes they are competition with other organization like that. This also akusala. But for her mind, that she worry her friend is loba or not. Is that Mm. kusala or akusala? Yeah, depend on her plan, the mind. Her mind, how about her mind? Her own mind is because she worry, right? worry, My friend is loba or not? worry. My friend loba or not? These are should not like that. Is it? We should not increase lah. Is it? We should stop at this point. Okay. So She disagree. at the time, not kusala mind at the time. Hmm. Not kusala mind, at the akusala mind. Ya, jadi ada dua sisi ya. Pertama dari sisi temannya itu tergantung dari temannya itu. Kalau temannya itu yoniso manasikara atau ayoniso manasikara itu bisa jadi kusala atau akusala gitu ya. Jadi kalau sebagai organizer yang menggalang dana gitu ya, yang penting dalam batin kita itu hanya untuk tujuannya adalah mensupport Buddha Sasana. Yang pertama dananya itu bukan untuk diri kita atau bukan untuk supaya terkenal atau nama baik gitu ya. Kalau pure murni hanya untuk Buddha Sasana itu akan jadi kusala gitu. Itu tergantung temannya itu dia pada saat meningkatkan itu apakah supaya dapat nama baik lebih baik enggak. Nah, itu tergantung orang itu kita nggak tahu. Tapi dari diri Anda sendiri, kalau Anda khawatir dengan itu, Anda tidak setuju dengan itu bukan kusala, bukan pikiran kusala. Nah, ya. Pengetahuan, pengetahuan apa? Pengetahuan apa? Lata. Oh, kita. Oh, so the question is when we are doing something, ada bahasa Inggrisnya ya. We are doing something that accompanied by DT, something that associate with DT, is the karma power. The karma power influenced by how deep is our knowledge. Karma power. How deep is our wisdom, maybe. At the end of wisdom. When we begin doing our DT, jadi kalau para saat sedang melakukan sesuatu yang disertai dengan pandangan salah ya. Kalau ada pandangan salah itu tidak ada kebijaksanaan gitu kata saya dong. Kalau dia pandangan salah, apakah karmanya berbentuk seberapa tebal pandangan? Oh. Tapi kalau yang salah, apakah seberapa dalam kegiatan? So maybe the real question is when we are doing something with DT, With the DT, is it the karma power? The more strong our DT, the karma is more strong also. Yeah. Ya, kalau seperti itu ya. Kalau di mana kalau pandangan salah kita semakin tebal, semakin kuat ya, maka aku salah karma also stronger, right? The stronger our DT, Anyatamica DT like that. Yeah. And then Somanasa more stronger than Upakara. Somanasa, Sagata, and Ditigata, Sampayuta more stronger. Oh. Jadi kalau sudah DT terus disertai dengan somanasa gitu ya, dengan perasaan bahagia itu, maka kamanya itu akan lebih kuat lagi gitu. Jadi itu berpengaruh ya, berpengaruh.
Yeah, so the opposite also, right? When we doing the kusala, the Mm. more stronger our wisdom, the kusala karma is also stronger. Yeah. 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 Somanasa is also same, right? Yeah. Somanasa. Somana the more kama Yeah. wachara kusala. Somana se more stronger. Jadi begitu juga ya, kalau kita berbuat baik, kalau kebijaksanaan kita semakin dalam, semakin tajam ya, maka kusalan itu akan semakin kuat juga, akan semakin besar hasilnya. Kalau khusus kita yang di alam kama wacara ini, kalau kusala kita disertai dengan somanasa itu lebih kuat lagi hasilnya gitu ya. Rupa wachara is upekha more stronger. Rupa wachara jhana. Nah, kalau untuk yang rupa wacara jana, untuk rupa wacara jana ya, mereka itu UPK itu lebih kuat dibandingkan yang somanasa. Gitu. This as Sariputta, Dana, Buddha, Dana, Sariputta. Yes, the Buddha wisdom more. Ya, jadi seperti yang pertanyaan mana lebih bagus, apa lebih berbuahnya lebih tinggi ya, Sariputta dan kepada Buddha atau Buddha kepada Sariputta ya, karena Buddha kan kebijaksanaan lebih tajam, lebih banyak, lebih dalam, maka buahnya lebih banyak dari Buddha gitu. So Buddha say, if you know about dana like me, without offering you never eat. So you will offer first before eating. Ya, jadi Buddha sudah mengatakan ya, jadi kalau saja Anda itu paham hasil dari berdana seperti pemahaman saya, sesuai sebanyak pengetahuanku ya. Jadi sebelum Anda makan tuh Anda akan mendanakan dulu gitu, akan berdana dulu sebelum Anda makan gitu. Apa yang Anda sebelum Anda makan, Anda akan danakan dulu apa yang bisa Anda makan gitu. So we have the one, the Saraniya water. Saraniya practice. Saraniya practice meaning is after Pidapata, we shall offer other bhikkhu first. For the remaining only this bhikkhu eat. Every day he should do like that. No? At the time, his mind should be happy. Should not be angry at the time. Some bhikkhu, they take all food. At the time, also happy like that. So every day do continuously the 12 years. And then this practice successful. No? And then they will also offer after that. So his book never finished. What is the name? Saranyapata. Saraniya water. Jadi ada sebuah latihan yang dilakukan oleh biku ya. Jadi ini latihannya ini, pada saat biku sudah pindah patah nih. Saat dia pindah patah, dia kalau tiap ketemu biku, dia akan mendanakan makanannya yang sudah hasil pindah patah itu kepada biku gitu. Jadi kalau biku itu ngambil, dia harus happy gitu ya. Jadi kalau ada biku yang ngambil semuanya gitu sampai kosong, dia juga tetap harus happy. Satu kali aja dia nggak happy ya, dia itu batal, latihannya itu gagal. Misalnya, tapi dia harus berlatih ini selama 12 tahun tanpa putus gitu. Jadi kalau dia udah 8 tahun tiba-tiba putus, gagal itu. Dia harus 12 tahun tanpa putus, baru dia berhasil. Kalau sudah berhasil itu katanya patahnya itu nggak pernah kosong. Gitu. Jadi diambil makan apapun, dewa akan isi gitu. Yeah. You want to practice this Saraniya water? Nah, ada yang mau latih nggak Saranyawata? Saya udah tanya. The bowl, the food in the bowl never finish, even though he offer a lot after 12 years. This meaning. This meaning. They will also offer at the time. Ya, jadi maksudnya patahnya itu nggak pernah kosong ya, meskipun dia selalu berdana banyak sekali gitu. Dari tepatannya itu selalu diambil sama biku-biku lain, tapi patahnya itu nggak pernah kosong, nggak pernah kehabisan makanan setelah 12 tahun. But this practice is not so easy. So one day broken, have to restart. Try again. Restart one day like that. So not be angry as well. Only one biku successful, right? Yeah. Yeah. No, many people successful Many, at that time. Oh. Yeah, many people successful. So Monaya practice only one bhikkhu practice. Monaya more difficult. Monaya practice. Ya, jadi untuk pelatihan itu kata saya itu tadi ya, harus tanpa putus gitu. Harus selalu happy gitu. Batinnya itu harus benar-benar happy dari dalam gitu, bukan yang dibuat-buat ya. Jadi pada saat benar-benar
Sudah jam udah mau tengah hari diambil semua, harus bisa happy gitu loh. Nah itu susah, pada saat itu susah ya. Jadi kalau dia benar-benar bisa seperti itu 12 tahun tanpa putus, itu artinya dia sukses. Dan zaman dulu banyak yang berhasil katanya. Khusus yang Monea ini hanya satu. Dalam satu ajaran Buddha, hanya satu bhikkhu yang melatih Monea. Kalau Monea lebih berat. So Moniya practice is he used a two posture only, standing and walking, not sitting, not lying down. And also one forest, one day, one night only stay. One forest, one night, one tree, one night. And Pidapada also one village, one day. Right. So one village, not go 2 days. He change always like that. Such kind of practice. Never sitting, never lying down. Very, very, very hard practice. Oh, duka cari. No, this Moniya practice. Ya, pelatihan Monea ini ya, pelatihan Monea ini dia hanya 2 postur aja. Hanya walking and standing only. Walking and standing only. Berjalan dan berdiri aja. Dia nggak duduk, nggak berbaring gitu. Selama hidupnya. Terus yang kedua, dia tinggal nggak pernah di satu hutan yang sama. Malam ini di satu pohon ini, besok malam di pohon yang lain, besok malam pohon yang lain gitu. Berubah-berubah terus, nggak pernah pohon yang sama. Terus pindah patah nggak hanya di satu desa aja. Kalau dia sudah di satu desa hari ini, besoknya dia pindah desa lain, pindah desa lain. Itu sangat sulit melatih Monea ini. Ya. So one Buddha discipline, one bhikkhu only can practice. Ya, dalam satu ajaran Buddha, hanya satu bhikkhu yang bisa berhasil melatih Monea ini katanya. So if Prinivana, so every the Moniya practice bhikkhu also attain Arashi. So he also Prinivana like standing posture, standing touching the one tree. He's standing high Prinivana. Ya. Jadi semua bhikkhu yang melatih Monea ini juga mencapai arahat ya. Jadi pada saat mereka parinibbana itu, ya, postur mereka itu kebanyakan berdiri gitu. Berdiri parinibbana gitu sambil mungkin nyender gitu ya. Yes, so we have not every day sitting, every day lying down, like very comfortable. Ya, sedangkan kita setiap hari duduk, setiap hari berbaring itu sangat nyaman ya. But like such kind of comfortable, some people they are afraid to meditate. I don't know why they don't want to meditate. Ya, jadi kata saya itu bahkan dengan kenyamanan seperti ini, sudah seperti nyaman seperti itu pun orang-orang masih takut bermeditasi ya. Bukannya dilarang untuk tidur, dilarang untuk duduk gitu. Masih boleh tiduran, masih boleh berbaring maksudnya ya, berbaring. Tapi masih tidak mau meditasi gitu. So if practice Monea, surely Nibbana. Surely Nibbana. Ya. Kalau Surely. sukses melatih Monea, pasti Nibbana, pasti arahat itu. Yeah. But One Buddha, only one. One Buddha, one bhikkhu only. Yeah. Buddha allow one bhikkhu only. Ya, Buddha hanya mengizinkan satu bhikkhu aja gitu, katanya ya. Yeah. So one dispensation only Moniya bhikkhu one only. Ya. Jadi dari satu ajaran Buddha hanya satu bhikkhu yang berhasil melatih Monea ini. Yeah. No, Monea the whole life. No. So 7 months only because too hard, right? Too hard. 7 days, 7 months, or 7 years. This is a maximum. So in the Gautama Buddha time, our Buddha time there, he practiced 7 months also. 7 months. 7 Oh. months. 7 after that he Prinivana and passed away. Buddha. And the Buddha, Oh, Buddha. Gautama Yes, Buddha, yeah. 7 months. the Moniya practice, no? 7 months only. 7 months Okay, only he okay. practice. Yeah. Oh, tapi berarti nggak seumur hidup ya? Kalau untuk Monea ini katanya di zaman Buddha itu bisa 7 hari, bisa 7 bulan, bisa 7 tahun gitu. Tergantung yang mana. Tapi kalau di ajaran Buddha Gautama kita, bhikkhu yang melatih itu dia hanya 7 bulan gitu. Yeah. This bhikkhu ne called Nalaka bhikkhu.
Nalaka Bhikkhu. Biku ini namanya Nandaka Biku. Nalaka Bhikkhu. Nalaka Bhikkhu. The nephew or the Devila. Oh, dia adalah Nephew or the Devila. Kala Devila. Kala Devila. So Kala Devila say, yeah. So Buddha will surely appear. So at the time you ordain as bhikkhu, no, like that. So the uncle Devila, advise him like that. Jadi Nadaka ini katanya adalah ponakannya dari itu petapa Kala Devila ya. Dia ini yang meramalkan Bodhisatta ini akan jadi Buddha gitu, dan dia yang menangis itu tuh, menangis dan tertawa itu. Nah, jadi karena dia tahu Buddha akan muncul, dia menasehati ponakannya, kamu jadi biku, jadi petapa, karena Buddha akan muncul gitu. Itulah Nadaka ini yang melatih monea. They have paramita. Ya, Everybody cannot practice. He has parami to practice like that. Yeah, he has a wish like that to practice such kind of money practice. This Nalaka like that. I think that Pata more difficult than 12 years. Nah, Huh? Pata more Yeah, difficult. yeah. 12 years, right? Without No. blocking one day. Yeah, without blocking. Yeah, One day cannot block. Right? without blocking continuously 12 Yeah, years. continuously 12 years. Yeah, right? yeah. So many people practice in our nowadays also some people practicing now. Nowadays. Nowadays also many monasteries they practicing. And then Sri Lanka also like that. They practicing. Right? Huh? Huh? Other bhikkhu. Yeah. Yeah. I don't know how to do. So yeah, move to the other place lah. Yeah. Yeah. This called Dana Parami lah. Dana Parami. Ya, ini ya. Jadi monea itu hanya 7 bulan ya. Jadi katanya Buddha pun mengatakan sih pada saat itu Bhaktivedanta memang ada bilang monea ini kayaknya nggak terlalu susah, tapi Buddha bilang itu sangat susah. Ada ngomongnya ada. Yeah. Jadi 7 bulan, meskipun 7 bulan itu sangat sulit dan hanya satu biku yang bisa katanya. Tadi saya bilang ke saya itu yang patah itu lebih berat karena itu 12 tahun loh tanpa terputus satu hari pun. Tapi monea itu lebih berat sebenarnya. Karena zaman sekarang pun masih banyak yang melatih yang itu. Yang patah ini, yang tiap ketemu biku mau didanakan gitu. Itu adalah dana parami katanya. I saw many monasteries nowadays. Also, I visit sometimes Sri Lanka. In Sri Lanka also they practicing. In Myanmar also some monasteries, some sayadaw they also practicing like that. But bhikkhu also know each other. They not take all just a few only. So now you're not like that. Yeah. Yeah, this is about that. Like that. Oh. Ya, jadi memang mereka melatih seperti itu ya. Bahkan di Sri Lanka pun seperti itu. Seperti yang di Nauyana saya lihat tiap biku tuh semua mereka saling berganti gitu loh. Dia ambil punya dia, semua biku saling bertukar gitu. Tapi biku zaman sekarang mereka sudah mungkin saling mengerti satu sama lain, mereka nggak akan ngambil semuanya gitu ya. Apalagi mereka tahu dia melatihnya itu gitu. Mereka akan punya karuna lah gitu ya. Yeah. In Myanmar also many monasteries they practice. I saw like. Di Myanmar juga banyak yang melatih seperti itu kata saya dong. Yes, some the monea bhikkhu, sometimes 7 days only, sometimes 7 months. No, so the earliest is 7 days only. 7 days is the earliest. After 7 days, he attained Prinibbana and passed away. Attained Arahant and passed. So 7 days is a very superior practice. They say Ukata. Ukata, yes, 7 days. 7 days only
7 days only can practice because very hard practice. 7 days only. After 7 days, he also take Arashi and also Pranimana. 7 days. But in the Gautama Buddha time, Nalaka, he practiced 7 months. 7 months is a median. Median. Eh? More suffering said. 7 days more suffering. Huh? Huh? Why? The practice same, right? Yeah, because 7 day practice is 7 day practice is this level, 3 level, like Dutinga like that. Dutinga to 3 level, right? Dutinga 3 level. The morning also had 3 level. So I'm not interested. I had to read again how to differentiate. Also different, Yeah, different. different level Oh. like that. Ya, jadi kata saya itu Monea itu kan ada 3 level juga seperti itu tangga ya. Level yang paling bawah yang paling mudah dilatih itu butuh waktu yang lebih lama tapi lebih mudah 7 tahun. Level yang menengah itu lebih berat dikit tapi butuh waktu lebih cepat 7 bulan aja. Kalau level yang lebih tinggi itu paling berat itu hanya butuh 7 hari tapi sangat berat itu mungkin ya. Tapi hanya 7 hari. Belum tentu boleh nyender. Kalau yang tinggi belum tentu boleh nyender gitu loh. Ya mungkin yang rendah ya, mungkin. Yeah, standing also sometimes not touching the Ah, wall like yeah. that. Yeah. Ah, 7 days 7 only. days only. Yeah, very hard. Ya, jadi biasanya Bhikkhu Mone ini setelah mereka berlatih 7 hari atau 7 bulan atau 7 tahun, mereka langsung parinibbana gitu ya. No Oh. sitting, no lying down. So within 1 day also not possible, right? Without sitting, without lying down. 1 day also not easy. Duka cari ya. Because the one Buddha, one bhikkhu only can practice. Maybe body also strong, maybe. Yeah, not like me. Now Abhidhamma class, 2 hours, 3 times also very tired. This just sitting or not standing. Sitting also tired. Ya, jadi karena memang latihan Monea itu berat ya, oleh karena itu satu ajaran Buddha hanya satu bhikkhu aja yang bisa gitu. Nah, karena itu dibutuhkan fisik yang kuat, yang sehat sekali gitu. Karena untuk melatih itu sangat berat. Ya kata Sayadaw di sini duduk aja 2 jam gitu, capek gitu ya. Masih duduk gitu, belum berdiri gitu ya. This Monia practice is very special. They have also Kolahala, the Buddha Kolahala, Mingala Kolahala, Kolahala. Kolahala is a rumor. Or maybe next 12 years, Mingala Sutta will be given by someone like that. Now Buddha Kolahala. Within 1,000 years, Buddha will appear. They have some rumor. Rumor. Rumor is that they are predict for the future like that. In the world, some such kind of the announcement arise like that. Or within the 100 years, maybe universal monarch will appear. Within the 1,000 years, Buddha will appear. No? So within 12 years, the Mingala Sutta will be published like that. Before such kind of the rumor coming. In the same way, Monia practice also rumor. Like that. Yeah. Oh, jadi kata Sayadaw pelatihan Monea ini itu sangat spesial ya. Jadi bahkan saking spesialnya, jadi dia itu sebelumnya ada yang meramalkan gitu. Jadi mungkin misalnya seperti 12 tahun lagi ya akan ada muncul bhikkhu yang melatih Monea gitu, misalkan seperti itu. Atau misalkan 1000 tahun dari sekarang Buddha asli akan muncul. Nah, itu adalah ramalan-ramalan gitu tuh. Atau 10 tahun dari sekarang nanti Manggala Sutta akan dibabarkan gitu. Ya seperti itu ya, ramalan-ramalan seperti itu. Atau 2 tahun lagi atau 100 tahun lagi nanti akan muncul raja dunia seperti itu. Jadi saking spesialnya itu dia selevel dengan mereka gitu. Monea itu. Have you heard the 5 kind of Kolahala? Pali called Kolahala. 5 kind of Kolahala. Number 1 is the Kappa Kolahala. Kappa Vinasa. Next 100,000 years. Next after 100,000 years, this war may be destroyed.
at the time the Chetu Maharaji got lock up you got they come and they announce this called Kappa Kolahala. Jadi ada 5 jenis kolahala. Kolahala ini adalah apa ya terjemahan yang bagus ya? Bukan ramalan sih. Dia Kolahala what is is it in English? Rumor, isu, ramalan sih gitu, ramalan. Jadi seperti yang pertama itu kapa kolahala. Jadi 100 tahun dari sekarang dunia akan hancur gitu. Jadi 100.000 tahun dari sekarang dunia akan hancur. Pada saat itu dewa dari Satu Marjika akan turun ke alam manusia. Mereka akan mengatakan pada itu kepada manusia. 100.000 dari sekarang, 100.000 tahun At that akan. time many people they are try hard to enter jhana like that. Ya, jadi setelah itu banyak orang-orang yang akan berlatih dengan tekun ya untuk mencapai jana katanya. No? After that, another is a Buddha Kolahala. No? Buddha Kolahala. No? This 1,000 year, Buddha will, sama Buddha will appear. Yang kedua itu adalah Buddha Kolahala. Itu biasa pernyataannya seperti 1000 tahun dari sekarang Buddha akan muncul. 1,000. 1,000, yeah. 1000 tahun dari sekarang Buddha asli akan muncul gitu. So because this before Gautama Buddha, there are six Buddha fake Buddha appear. I also Buddha like that. Jadi oleh karena itu ya sebelum Buddha Gautama asli yang muncul banyak ada 6 yang mereka guru-guru ajaran agama guru-guru yang mengaku mereka adalah Buddha asli gitu. Karena sebelumnya sudah ada pernyataan gitu. Buddha asli akan muncul 1000 tahun dari sekarang gitu. Yeah. Mereka mengaku Buddha gitu ya. Nikanda Buddha, now Biliyatinzaya, like that. So 6 fake Buddha appear. Yeah. So many people also believe because according to Kolahala, right? So ya, jadi pada saat itu ada 6 Buddha yang palsu ya. Mereka mengaku Buddha, tapi banyak orang yang percaya gitu. Itu disebabkan karena adanya kolahala itu. Another is a Mangala Kolahala, Mangala Sutta. No? So many people at the time they are discussing what is Mangala, why is a Mangala like that? Mangala, Berkah. yeah, Blessing. Why is a blessing? Why is a Mangala like that? Yeah. So at the time one Kolakala appear after 12 years. Oh. Begitu juga untuk Manggala Sutta ya. Jadi ini spesial juga rupanya ya. Ada kolahalanya. Itu 12 tahun dari sekarang Manggala Sutta akan dibabarkan. Jadi karena memang pada saat itu banyak manusia dan para dewa itu mereka berdebat ya. Berkah utama itu apa gitu. Mereka nggak paham itu. So why is that Monia Kolahala? Monia. Yeah. Oh. Yang selanjutnya itu adalah Monea Kolahala gitu. Itu how many years? Monia Kolahala. I don't know this before Monia. Yeah, this one Monia Kolahala. Number 4. Another is Chakawati Kolahala. Ya, itu yang keempat tadi Monea Kolahala, yang terakhir adalah Cakawati Kolahala. Cakawati ini raja dunia ya. Now which Kolahala right now? No Kolahala. No homeless. Yeah. Not yet Kappa Kolahala. Chakawati Kolahala tuh not yet. Ya, jadi untuk sekarang ini belum ada kolahala yang turun ya. Another question, Zaidal. So the question is, so how the easiest way for someone to always afraid of death like that? Afraid of death. I also afraid now. Afraid. I mean, how to always remember death? This. Yeah. Huh? Oh, sorry, wrong question. How to the most easiest way to give the explanation like that to make people calm to other people, make this person always afraid of death.
afraid of death. So these are not calm, right? Ah. The mind is not calm, you're always afraid of that. How the easiest way to make this person calm? So in case of this person is starting to learn Dhamma, but he has difficulty to digest Dhamma Desana like that. Cannot easily learn Dhamma. Yes. Yes, some the patient, no? They know, this treatment I will die. They are afraid a lot like that. Yeah. So Dhamma is our refuge. No? Buddha also refuge, Sangha also refuge. No? So such kind of the motivation is no, to increase his saddha power, no, viriya, no, sati, samadhi, panya. This 5 power to be increased. So this is important, no, not to afraid, no. So I have to motivate to practice the meditation, no. So at least chanting, no. Sometimes some people they cannot meditate and then start the chanting. Chanting more easy, no. Chanting every day like patana like that, no. The chanting has power to remove the afraid. So start chanting, no. Chanting is successful after that meditation, no. To start the chanting. Chanting also short chanting fast. Buddha Sana Gicchami, Dhamma Sana Gicchami, Sangha Sana Gicchami. Start 337. Buddha also say Yekechi Buddha Sarana Gatase Nati Game Sandi Apaya Bhumi. Pahaya Manusandehan Devakaya Paripurisati. So always refuge in Buddha, never go to the Apaya. No, after pass away, go to the Deva world. Buddha also have all the plenty insurance. Buddha get insurance. So it's play like that. And chant always Buddha Sana Gicchami, Dhamma Sana Gicchami, Sangha Sana Gicchami. It's 3 sentences. Not stop chanting. No? After that, the time chant the Patana also. No? At the time, the fear reduce. My calm more calm. Because at the time he understand I have refuge like that. Yeah. Ya, jadi cara yang paling sederhana ya, yang paling mudah itu dengan membuat dia itu mengambil pelindungan kepada Buddha Dhamma Sangha. Jadi dengan menyarankan dia orang itu untuk selalu membaca Buddhang Saranang Gacchami, Dhamma Saranang Gacchami, dan Sanghang Saranang Gacchami ya. Karena Buddha juga sudah memberikan jaminan ya bagi mereka yang selalu mengambil perlindungan kepada Buddha Dhamma Sangha tidak akan terjatuh ke alam penderitaan gitu. Jadi artinya batinnya itu harus selalu mengambil perlindungan kepada Buddha Dhamma Sangha. Jadi dimulai dari baca itu dulu, yang pendek-pendek dulu. Baca itu sering dengan baca itu nanti lama-lama ditambahin lagi jadi baca patana gitu. Kalau bisa, jadi perlahan-lahan meningkat gitu ya. Jadi kalau sudah bisa baca patana, jadi kata saya ya dengan chanting itu pun, dengan chanting itu kita bisa meningkatkan keyakinan kita dan juga bisa menghilangkan rasa takut gitu ya, rasa takut terhadap kematian, khususnya kematian ya. Kenapa demikian? Karena kalau dengan kita chanting dan kita mengambil perlindungan kepada Buddha Dhamma Sangha, kita jadi punya sebuah pegangan gitu. Jadi biasanya orang takut tuh karena tidak ada pegangan, tidak ada bekal gitu ya. Jadi kalau dia sudah punya bekal, sudah punya pegangan, sudah tidak ada rasa takut gitu ya. Jadi rasa takutnya berkurang, ditingkatkan lagi dengan baca patana tiap hari itu lebih baik kalau bisa. Nah, nanti kalau sudah bisa baca patana, kata saya itu ditingkatkan lagi dengan meningkatkan sati, kemudian sada, sila, sada, wirya, panya, sati, dan samadhi. Lima ini ya, lima bala ini ditingkatkan. Dan dia bisa mulai meditasi, itu adalah yang terbaik gitu. Tapi yang paling sederhana dimulai dengan mengambil perlindungan kepada Buddha Dhamma Sangha, sering-sering baca Buddhang Saranang Gacchami, Dhamma Saranang Gacchami, Sangha Saranang Gacchami supaya rasa takutnya hilang dulu. Itu. The next question. Apa? Oh ya, apa? Ini masih ada yang kedua. Oh, yang mana dulu jadi?
Oh, oke, gantian. Oke. Oh. Saat kelahiran kembali, memori dan kamma itu lebih kemana? Ke nama atau ke mati-mati? Oh. So one question from Jung. When we rebirth, Hmm. the memory and the karma. Where's the memory and karma in our continuous life? Is it in Memory. Patisandi, our memory or our karma? Or memory, or past life memory. Yeah, past life Or memory. past life Tipitaka memorize. Yeah. Where is it? Oh, this is Senya is a marking. Senya Khanda walking. No, Senya. So Senya Khanda always saving in the hard disk. Namarupa hard disk. So previous already Namarupa? memorized the Tipitaka. So easy this life also to recall this memorization. So our Buddha also in the previous life maybe many life he memorized the Tipitaka. So this power can get the Buddha time like that. No need without teacher he can remember the Tipitaka like, automatically. So this called Senya Khanda. Senya. Sanya Khanda. Senya, yeah, Senya. Senya is Chetasika, right? Yeah. Senya. Possession. So this memory is inside Sanya. Yeah. This possession, Chetasika function like that. That's his duty. So because the among the 5 khanda, right? This Senya is 1 khanda. No, Senya is 1 khanda, very important. So not to forget, we have to recite again. Now at the time, this possession also more powerful possession. This possession also support to the Siddhi. Thira Senya, nearest cause mindfulness is a very powerful possession. Possession is powerful. It also support to arise mindfulness. So if you need the mindfulness always, so you make the powerful senya like that. Senya, yeah. Senya. Tira senya. What is Thira Sanya? Tira senya is a very, very firm possession. Very firm perception. Very firm possession. Very firm possession nearest cause to arise mindfulness. Oh, okay. Mm. So how about karma? Right? The question is memory and karma. Our karma rests where? Our karma? Our karma. Karma also the one power. No? Karma also one power. Always the follow in our nama rupa continuity. This karma power also over. This karma is like Anussaya, very similar. Oh. Yeah. Very, very, very similar like Anussaya. Anussaya also cannot see, right? Karma also like that. Oke. Jadi memori ya. Tadi kan pertanyaannya memori dan karma ya. Jadi kalau memori kita itu dari kehidupan masa lampau kita. Jadi misalkan kehidupan masa lampau kita sudah hafal Tipitaka. Jadi kehidupan ini hafal Tipitaka itu lebih gampang itu. Itu karena tersimpan dalam sanya kita, dalam kanda sanya ya, agregat sanya persepsi gitu. Jadi itu memang ada di situ tersimpan. Oleh karena itu memang Buddha juga seperti itu katanya. Buddha juga karena banyak kehidupan Buddha sudah menghafal Tipitaka gitu. Jadi pada saat di kehidupan terakhir menjadi bodhisatta itu, dia untuk Tipitaka itu dia mudah gitu. Maksudnya pengetahuannya itu gampang gitu. Karena sudah banyak kehidupan dihafalin gitu ya. Dan untuk yang ditambah lagi tadi saya udah bilang, kalau sanyanya makin kuat, maka nanti sati kita, kalau kita mau punya sati yang kuat ya, perhatian penuh yang kuat, kita butuh sanya yang kuat. Jadi penyebab terdekat dari sati yang kuat itu adalah sanya yang kuat. Jadi kalau Anda mau punya sati yang kuat, Anda perkuat persepsi Anda gitu. Jadi kalau persepsi Anda itu kuat, nanti sati Anda juga akan kuat. Nah, jadi itu nanti berfungsi untuk meditasi ini. Ini tipsnya ya. Jadi untuk yang karma itu dia itu berupa sebuah kekuatan aja. Jadi dia karma ini adalah sebuah kekuatan yang mengikuti arus nama rupa kita ada selama kehidupan ini gitu. Selama kita di samsara. Jadi seperti anusaya kilesa itu.
kilesa yang terpendam dalam kehidupan kita itu kan ada, dia selalu mengikuti kita juga. Jadi seperti itu juga karma yang mengikuti kita tapi nggak kelihatan ya. Kita juga ada kilesa anusaya tidak terlihat. Hanya terlihat kalau kondisinya muncul gitu ya. Kamu juga seperti itu akan muncul kalau kondisinya tepat juga dia akan muncul karmanya. Jadi sama dengan anusaya kilesa. Jadi saya tahu bilang seperti itu. So in the Patthana relationship, this Anandala Sati, Samanandala Sati, and Asavana and Upanisaya like that. So one mind movement, they are support to this mind movement always like that. So they are carry one by one like that. This memory also they carry one by one. So this Anandala, Samanandala, Upanisaya like that. They carry this memory one by one. Even though one mind movement rising in penetration way, but they are hand over another mind movement. This quality like that. Jadi dalam Patthana juga sudah dijelaskan ya. Di bagian Anantara, Samanantara, Upanisaya, dan Asewana. Yeah. Nah, jadi dari 4 ini juga pada saat momen pikiran itu kan muncul dan lenyam gitu. Tapi kualitas-kualitas itu di estafet gitu, di estafet dari satu momen pikiran ke momen pikiran yang lain itu berestafet lah ya, di passing dari satu momen pikiran ke momen pikiran yang lain gitu. Yeah. So this slide you memorize Tipitaka. So this slide very easy. To memorize again, very easy. Ya, jadi artinya kalau di kehidupan ini Anda sudah hafal Tipitaka, nanti kehidupan yang akan datang, ya, kehidupan selanjutnya, kalau Anda mau hafal Tipitaka itu jauh lebih mudah. Gitu. Even though forget, sometimes we remember again. So one yogi in Myanmar, before he don't know how to make the drawing, how to pay, he don't know. He are not artist. No. After meditating, during meditation time, he remember how to draw, no, how to make the picture. He remember after meditating. After that, after finish the meditation retreat, he started painting without teacher like that. Yeah. He very famous now. Oh. He remember everything after meditating. Yeah, because previous life he has such kind of sanya like that. Some people also like that. After they coma, they wake up, they can speak other language saja. Nah itu sanya itu ya. Jadi saya udah bilang di Myanmar ya, ada satu orang seperti itu. Dia sebelumnya bukan artis, dia nggak bisa menggambar ya. Tapi setelah meditasi, dia menggali sanyanya yang di kehidupan lampau, dia sebenarnya. Jadi setelah itu dia jadi pintar menggambar, jadi ahli menggambar, dan sekarang jadi guru yang terkenal gitu. Sebelumnya di kehidupannya dia nggak pernah belajar melukis gitu. Itu artinya sanya di kehidupan masa lampau itu, dia adalah pelukis yang bagus. Jadi saya bilang tadi, ada juga cerita di mana orang koma itu begitu terbangun, mereka punya keahlian baru gitu. Bisa bahasa yang lain atau apa kan ada kan, pernah dengar? Itu adalah sanya dari kehidupan masa lampau mereka itu. Okay, now the time. Yeah. Sekarang waktunya sudah ya. Okay.